Halo guys, aku mau naik ke puncak gunung. Puncak mana sih? Puncak Galau. Itu bukitnya. Yang mana? Yang ini. Yuk, lanjut. Kita sekarang menuju pos. Itu rombongan kita. Aduh, sandung guys. Kelihatan aja ya? Selamat datang di Puncak Galau. Ini pos 2. Halo. Aduh. Wow, udah tinggi. Tapi nggak ada air buat yang prioritas. Kita lanjut guys. Ayo semangat. Naik lagi. Ayo.
Halo Bab. Hai. Halo. Halo Bi, selamat datang. Selamat datang. Loh, kok pada duduk? Lanjut. Istirahat dulu. Oke, kita istirahat dulu ya. Halo guys, kita mau ke puncak Galau. Ngap sekali, tapi semangat. Tetap semangat. Kita masih menunggu rombongan. Kita berempat. Kameramen seperti biasa sudah naik duluan. Mereka masih di bawah bertiga. Ya, kita tunggu saja. Bener-bener naik batu ini. Abi. Satu lagi. Banyak nyamuk ya, yuk. Mantap. Langsung ke atas. Aduh. Itu ada yang turun kakaknya. Ketemu rombongan. Udah ada mbak-mbak galau guys yang turun. Udara lah di atas. Ayo Bi, semangat. Aduh. Sepatunya. Kita lanjut.
Kalau udah nyampe atas kabarin ya. Mantap banget itu. Mana? Udah hilang. Bibi, jangan. Awas Bob, aduh, hati-hati. Sepatunya jebol guys. Aduh, jebol. Bol. Sepertinya ini tantangan terakhir. Hati-hati Bob. Terus. Oke. Liatin tak kalau Kamera roll action. ini korban ini harga Ada yang galau, guys. cabik harga dirinya tercabik-cabik oleh seorang wanita. Masa kalah Kita kalah sama ya Bodo amat. kaum Hawa. katanya. Itu pemandangannya tuh di sana juga luar biasa. Kabutnya tebal. Cakep tuh gunung. Ini kalau dari sini bisa kelihatan Pangrango, Gunung Pangrango gede sama Salak ya. Sebelah sana Gunung Salak, tapi nggak kelihatan. Kabutnya sudah mulai turun. Sebelah sana Gunung Gede Pangrango. Yang mana? Sana. Iya. Ini nih, nuh. Itu Gunung Salak. tuh. Kan ada kan bayangannya tuh. Iya, itu Gunung Salak. Nah itu Gunung Dukuh, itu Gunung Pisang, Gunung Duren, Gunung Naga, Buah Naga. Jauh banget. Kita sudah sampai di suatu daerah yang orang lain nggak boleh tahu daerahnya apa namanya. Searching aja sendiri. Yang pasti di sini tempat mendaratnya helikopter. Sekarang Krunya kita menikmati teh manis dingin sambil melihat pesona alam Indonesia yang sangat luar biasa. Kameramennya bagi dong. Boleh. Nanti. Ya. Ini khusus buat kameramen. Ya, keren. Videoin maksudnya. Ntar dulu. Pakai engine band. Ini aja, putar biar lanjut. Kan masih. Iya, maksud mau minum doang. Pencet lagi. Nggak usah, udah lanjut. Aku kebagian juga. Cheers. Wih, mantap. Kameramen kebagian juga. Luar biasa. Iya karena pohonnya tuh kalau gitu tuh. Kalau bisa mereka gini, kayak miring gitu. Gula. Bumi itu gula. Tapi kabutnya tebal sih. Bumi itu gula. Ciluk. Bah. Oke. Ya elah, boleh. Sarapan dulu guys. Sarapan. Kapan lagi guys kita makan di puncak?
Terus pas gue lari, anjing dari Kayak berani ya. udah mau gigit ya Jakarta. Tinggi juga ya. Gue yang dikejar anjing. Terus gue langsung teriak, diam sambil pelukan sama si Mel. Iya, dua lagi anjing. Ya salah. Salah dong. Ya salah. Atau begitu. Salah. Pegangin. Bagian kakinya tuh apa di rumputnya, kakinya, kakinya kan? Api itu rumputnya di pundaknya. Oh. Pegang dulu. Udah injek api aja tuhnya. Pundaknya tuh. Wah. Nah udah. Ah. Pegang tuh api. Gendong sampai bawah. Lempar aja. Aduh. Baru mulai nih. Aduh. Lu ngapain udah jatuh gimana? Udah. Lanjut. Turun dulu guys. Awas jangan salah turun di. Abi bisa enggak? Jepit. Aduh lu bisnis gue videoin nih. Ini kejepit. Nyangkut. Nyangkut tasnya. Dia jatuhin aja dulu. Enggak ada apa-apanya kan? Enggak ada, just jenuh. Ini ngeri banget. Ada di satu lagi. Enggak. Jangan sambil videoin. Sayang. Bob nyeker, Bob.
Hmm. Misi ya. Ya mas, tahun daripada tenaga. Kok pakai sepatu sakit. Ayo semangat. Aduh. Halo. Halo. Sepatuku jebol. Padahal harganya mahal. Belinya aja di mall. Ini rombongan kloter berapa ini? Jadi, ayo turun. Nyet, nyet. Nyet. Hih, ada yang lewat.